Ostatnio bardzo dużo mówi się o Polakach wracających z UK czy też innych zachodnich krajów do Polski. Ja także kilka lat po wyjeździe dostałem propozycję powrotu i nie była to zresztą jedyna taka sytuacja. Wtedy ktoś po prostu znalazł mnie przez LinkedIn, zobaczył moje umiejętności, doświadczenie, znajomość języków i zapytał, czy nie byłbym zainteresowany pracą w Polsce. A że ja akurat byłem wtedy na krótkim urlopie w kraju, pomyślałem sobie, okej, sprawdźmy konkrety. I zadałem im wtedy jedno bardzo proste pytanie i wtedy też zrobiło się bardzo ciekawie. Ale żeby zrozumieć, dlaczego w ogóle potraktowałem tę propozycję poważnie, cofnijmy się jeszcze o kilka lat wstecz. Jest rok 2006, Polska jest dopiero od 2 lat członkiem Unii Europejskiej, ja dopiero co zaczynałem swoje nowe życie w Londynie, a tysiące innych Polaków już dawno wyjechali na zachód. Wtedy też po raz pierwszy wśród polskich władz pojawia się taki oto pomysł, że może najwyższy czas, aby przekonać tych ludzi do powrotu do kraju. A o co konkretnie chodziło? Już wyjaśniam. To nie była co prawda jakaś konkretna propozycja powrotu, czy też przenosin do Polski. To była raczej taka ogólna kampania informacyjno-promocyjna, a wszystko działo się podczas jednego, nazwijmy to, wydarzenia kulturalnego w słynnym Polskim Ośrodku Społeczno-Kulturalnym w zachodnim Londynie. Nawiasem mówiąc, 4 lata przed tym wydarzeniem ja sam występowałem na tej samej scenie, w tym samym miejscu, w tym samym posku, ale to szczegół. W każdym razie tam w tym posku obok głównej sceny było takie stoisko z różnymi gadżetami, tam były t-shirty, tam były znaczki. Nawet mam ten znaczek do dzisiaj, proszę bardzo, więc to była kampania miasta Wrocław i oni mieli te gadżety, właśnie t-shirty, znaczki, takie torby kwadratowe, bawełniane. No i oczywiście tam było miasto Wrocław, napisane jakieś fajne logo i tak dalej, i tak dalej. No generalnie miasto Wrocław zachęcało Polaków do powrotu z emigracji. Zróbmy tak, ja przedstawię kilka tych kluczowych argumentów z ulotki, po czym dodam swój komentarz do każdego z nich z osobna. Pierwszy koronny argument był taki, że przecież będziesz mieszkać w swoim rodzinnym kraju i będziesz żyć bez bariery językowej. Okej, nie mogę powiedzieć, że w tamtym czasie Londyn czy też Wielka Brytania były moją ojczyzną, a nawet drugą ojczyzną. I ja tam dopiero co przyjechałem, byłem od kilku miesięcy i, że tak powiem, wrastałem w atmosferę. Natomiast nigdy, przenigdy od pierwszego dnia mojego pobytu w Londynie ani przez chwilę nie miałem bariery językowej, więc może ten argument chwytał wielu innych ludzi, no ale niekoniecznie mnie. Argument numer 2 mówił o tym, że skoro jesteś w rodzinnym kraju, to i twoja rodzina, i twoi bliscy, i twoi znajomi będą dużo bliżej ciebie. Mój komentarz jest taki, że no może jeśli ktoś pochodzi z Wrocławia, okolic, nie wiem, Dolnośląskiego albo zachodniej Polski, to dla tej osoby faktycznie rodzina, bliscy i znajomi byliby bliżej. Natomiast nie w moim przypadku. Ja pochodzę z Zamościa w województwie lubelskim i zdecydowana większość mojej rodziny i znajomych jest właśnie tam. Także ja, będąc we Wrocławiu, nie byłbym wcale ani minuty bliżej od mojej rodziny czy też znajomych. I w tamtych czasach lot z Londynu do jakiegokolwiek miejsca w Polsce trwał 2 godziny, podczas gdy samolotu z Wrocławia do Lublina wtedy jeszcze nie było, nie wiem czy teraz jest, a ile się jedzie pociągiem, to już szkoda gadać. Także dla mnie argument, że będziesz blisko swojej rodziny i znajomych, absolutnie się nie spinał. Argument numer 3 mówił wprost, że będziesz pracował w swoim zawodzie, w swoim języku, wśród swoich za godziwe pieniądze. No cóż, mój komentarz tutaj będzie bardzo brutalny. Mamy rok 2006, czyli rok, w którym w Polsce doktorant na wyższej uczelni zarabiał mniej więcej tyle samo w przeliczeniu, co ktoś, kto w Londynie, nie wiem, rozdaje ulotki albo nalewa piwo w pubie. Oczywiście z całym szacunkiem zarówno dla polskich doktorantów, jak i wszystkich barmanów, czy też ludzi rozdających ulotki, gdziekolwiek by nie byli. Takie po prostu były realia. Akurat miałem znajomego, który zastanawiał się nad przyjęciem oferty pracy właśnie jako doktoranta na wyższej uczelni i kiedy powiedział mi, jakie mu zaoferowano zarobki, to mi najzwyczajniej w świecie opadła kopara. Ale podejrzewam też, że ktokolwiek pisał te teksty na ulotkę, myślał przede wszystkim o całej masie ludzi, którzy być może w Polsce zdobyli nawet wyższe wykształcenie, natomiast za granicą ci ludzie kończyli, nie wiem,
wiem, na zmywaku, na halach produkcyjnych, w zajęciach typowo fizycznych i dla tych ludzi ten tekst miał sens. Ale też wspomnienie o godziwych zarobkach, tak jak mówiłem, matematyka nie kłamie, a wtedy przelicznik funta na złotówki był taki, a nie inny i nie ma nawet sensu do tego wracać. No i ostatni argument, już bardziej dla kosmetyki niż z jakiegokolwiek innego powodu, mianowicie taki, że dolnośląski klimat jest bardzo podobny do Szampanii. I na ten argument ja akurat mogę odpowiedzieć konkretnie, bo tak się złożyło, że we Francji, a zwłaszcza w Paryżu, byłem kilkakrotnie i to zarówno w porze letniej, jak i w porze zimowej. Przynajmniej jeśli chodzi o moje osobiste doświadczenia, to zarówno te lata francuskie, jak i zimy francuskie, przynajmniej te ładnych 20 lat temu, były dużo łagodniejsze niż to, co mieliśmy wtedy w Polsce. I znowu to jest tylko i wyłącznie moja osobista opinia, oparta na moich osobistych doświadczeniach. A jeśli ty, drogi widzu, przypadkiem mieszkasz, nie wiem, w Paryżu, czy w Szampanii, czy w jakimkolwiek innym regionie Francji i zgadzasz się z tym, że ten francuski klimat jest podobny do tego we Wrocławiu, to znaczy mieszkałeś bądź mieszkałaś w obydwu miejscach i masz inne zdanie na ten temat, to śmiało napisz mi o tym w komentarzach. Ja z chęcią przeczytam i z jeszcze większą chęcią odpowiem. Reasumując, te 20 lat temu, jak dla mnie, pomysł ewentualnej przeprowadzki do Wrocławia nie spinał się z ani jednego powodu, bo nie byłem ani biednym Polakiem, który siedział i chlipał na londyńskim bruku, któremu było bardzo źle i który był gnębiony w pracy i jeszcze miał barierę językową. Nie, ja dopiero co przeniosłem się do Londynu, miałem wokół siebie rodzinę i znajomych, miałem też pracę, w której spełniałem się zawodowo, bo przecież jestem magistrem lingwistyki, a w swojej pracy używałem 2 obcych języków przez 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu. Zarabiałem całkiem godnie, choć nie przesadzajmy, pieniędzy nigdy nie będzie za wiele i tak naprawdę, przynajmniej patrząc na to, co wtedy pisało na tej ulotce, jak dla mnie nie było ani jednego najmniejszego powodu, dla którego miałbym przeprowadzkę do Wrocławia rozważać. Ale zdaję sobie sprawę, że ja nie byłem jedyny na tym występie, tam była cała masa innych ludzi i jeśli ktoś już niekoniecznie na bazie tej kampanii, ale ogólnie po latach spędzonych w UK, czy gdzie indziej, w jakimkolwiek innym zachodnim kraju, wrócił do Polski i ma się teraz dobrze, to tym bardziej ja się cieszę. Bo każdy z nas jest inny i tyle w temacie. Natomiast nigdy w życiu bym nie przypuszczał, że już 7 lat później moja sytuacja będzie zupełnie inna i znowu pojawi się kolejna propozycja powrotu do ojczyzny, o której zaraz opowiem. Ale zanim przejdziemy dalej, krótka przerwa i przypomnienie, że jeśli podobają Ci się treści, które prezentuję na kanale, to koniecznie daj łapę w górę, a także kliknij w suba oraz w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zostaw również swój ślad w postaci komentarza, ja chętnie przeczytam i jeszcze chętniej odpowiem. A jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, możesz postawić mi wirtualną kawę, a ja w zamian umieszczę Twoje imię, nazwisko bądź też nika na specjalnej liście w kilku kolejnych filmach, a linka do wsparcia masz tradycyjnie na dole w opisie, w przypiętym komentarzu oraz w rogu ekranu. Z góry wielkie dzięki, a my lecimy dalej. Mamy zatem rok 2013, ja akurat przebywałem na krótkim urlopie w Polsce i któregoś pięknego poranka zadzwonił mój telefon. Z ciekawości odebrałem i zgłosiła się pani, która powiedziała, że znalazła moje CV gdzieś na LinkedInie i akurat jej firma ma wakat na stanowisku i moje doświadczenie, znajomości i wykształcenie akurat pasują do jego wymagań. Ja spytałem się zatem, o co konkretnie chodzi. Pani odpowiedziała, że to byłaby praca w firmie turystycznej, być może jakieś biuro podróży w Krakowie, coś w tym stylu. I stanowisko, na które poszukują ludzi, nazywa się Travel Sales Agent, po czym zaczęła mi mówić dokładnie, co bym tam robił, czym bym się zajmował, za co byłbym odpowiedzialny, przed kim bym odpowiadał. Muszę przyznać, że pani opowiedziała mi o tej pracy dość szczegółowo i kiedy skończyła, ja wtedy zadałem to jedno konkretne pytanie. Ile ja będę zarabiał? Na co w odpowiedzi usłyszałem, że na tym etapie pani mi nie może tego powiedzieć, a jeśli jestem ciekawy i naprawdę chciałbym się dowiedzieć, ile będę zarabiał, to musiałbym przejść cały 3-etapowy proces rekrutacyjny. I mi w tym momencie zapaliła się duża czerwona lampka. Ja to chyba nawet tej pani powiedziałem wprost przez telefon, że ja pracowałem przez ileś lat na zachodzie i wiem, jak wyglądają te zachodnie czy też brytyjskie standardy. I powiedzmy tak, że to stanowisko pracy jest opisane w najdrobniejszym szczególe, poczynając od angielskiej nazwy, czyli coś chyba Travel Sales Agent, poprzez obowiązki, czy kończąc na najdrobniejszych szczegółach typu, czy przerwa na obiad jest półgodzinna, czy godzinna, czy płatna, czy bezpłatna. I to jest okej. Ale z drugiej strony,
Czy pani nie uważa, że firma powinna być troszkę bardziej konsekwentna? I jeśli z jednej strony firma pokazuje kawę na ławę czarno na białym, czego wymaga od pracownika, to przynajmniej na zachodzie firma również mówi, co oferuje temu przyszłemu pracownikowi w zamian. Nawet jeśli to jest informacja tak nieprecyzyjna jak competitive salary, czy też konkurencyjne zarobki, to mimo wszystko jakaś informacja jest. A z tego, co pani mi mówi, z jednej strony wiem już o wszystkich wymaganiach wobec mnie jako potencjalnego pracownika, natomiast ja nie usłyszałem ani słowa na temat zarobków. Okej, i niech ktoś sobie powie, że Tomkowi najprawdopodobniej się wełbie poprzewracało od tego zachodniego kapitalizmu, ale ja powiem odwrotnie. Czy to przypadkiem nie pracodawca powinien dochować jakichś tam konkretnych standardów? Jeśli faktycznie traktuje to stanowisko pracy według standardów zachodnich, to powinien być konsekwentny. Ale przejdźmy do innego wątku, ponieważ ta praca byłaby w Krakowie i tak się składa, że w Krakowie mam akurat trochę rodziny i podejrzewam też, że moja krakowska rodzina byłaby zadowolona z tego, że kuzyn Tomek nie tyle ich odwiedza, ale w końcu się sprowadza i będziemy przez jakiś czas bliżej siebie. Natomiast ja podszedłem do sprawy profesjonalnie i jeśli nie otrzymałem ani jednego słowa na temat mojego wynagrodzenia w tej firmie, to tym bardziej nawet nie śmiałem pytać o coś takiego jak pakiet relokacyjny, który w zachodnich firmach jest w takiej sytuacji czymś absolutnie normalnym. No w tym wypadku tak samo jak nie usłyszałem słowa na temat wynagrodzenia, tak też nie usłyszałem ani słowa na temat pakietu relokacyjnego. Zresztą na temat pakietu relokacyjnego powiem jeszcze trochę pod koniec tego filmu. Teraz powiem tylko tyle, że nawet jeśli mam rodzinę czy jakichś znajomych w miejscu pracy, to nie może to wyglądać tak, że ja najpierw przechodzę przez wszystkie 3 etapy rekrutacyjne przez telefon. Okej, tyle dobrego, że nie muszę nigdzie fruwać tam i z powrotem, co by już w ogóle było totalnym idiotyzmem, ale dalej wygląda to tak, że przechodzę te 3 etapy rekrutacyjne przez telefon, w końcu dostaję datę rozpoczęcia i nawet mówią mi, kiedy mam przylecieć i pewnie wtedy też nastąpiłoby oficjalne podpisanie papierów. No na zachodzie jednak jest tak, że to pracodawca musi się zaopiekować pracownikiem i przynajmniej na jakiś początkowy okres zaoferować temu pracownikowi jakieś zakwaterowanie, zanim pracownik sam nie stanie na nogi. No na pewno takimi sprawami, no może, ale nie musi się zajmować moja rodzina i ja akurat w tym temacie będę konsekwentny. Reasumując, poza rzeczą oczywistą, czyli tym, że opis tego stanowiska pasował do tego, co ja do tej pory robiłem w Air France, to nie zgadzało się tak naprawdę nic. I jeśli ktoś teraz sobie myśli, że nie jestem patriotą, że może powinienem być bardziej patriotyczny, ja powiem krótko, że tu nie chodzi o patriotyzm, tylko tu chodzi o pragmatyzm i tu chodzi o pewien rodzaj szacunku. Może i się powtarzam, ale ja już przywykłem do pewnych standardów traktowania pracownika przez zachodnie firmy i to, co usłyszałem przez telefon, no mimo wszystko w zdecydowanej większości tym standardom nie odpowiadało. Kolejna sprawa to fakt, o którym wspomniała pani przez telefon, że faktycznie w pracy zajmowałbym się systemami rezerwacyjnymi, głównie chodziłoby o połączenia lotnicze, czyli summa summarum wykonywałbym coś, co robiłem przez 4 lata w Air France. Do tego dochodzą 2 języki obce, które również wykorzystywałem w Air France. I w tej sytuacji no nie za bardzo wyobrażałem sobie, że bez względu na to, jakie by to wynagrodzenie nie było, ja po iluś tam latach doświadczenia jednak w dużej firmie miałbym zaczynać z tego samego poziomu, co ktoś, kto powiedzmy dopiero zrobił maturę i nie ma na tym stanowisku żadnego doświadczenia. Krótka piłka. Nie ma co się więcej rozwodzić na ten temat, ale jako postscriptum dodam, że parę tygodni później ta sama pani znowu się do mnie odezwała, tym razem już nie telefonicznie, tylko mailowo i znowu ta sama sytuacja, czyli znowu mamy wakat na tym samym stanowisku, czy pan byłby zainteresowany? Tym razem odpisałem krótko i węzłowato. Jakie są zarobki, bo znowu tej informacji nie było w mailu. No tym razem pani mi odpisała, że zarobki są zbliżone do polskiej średniej krajowej. I ja rozumiem, że ta pani wykonywała swoje obowiązki i nie mogła mi pewnych rzeczy ujawnić. Okej, z tym nie mam problemu. Natomiast ja wiedziałem, że wtedy średnia krajowa w Polsce wynosiła jakieś 3600 zł, czyli według ówczesnego kursu jakieś 750 funtów. I tu znowu brutalna prawda była taka, że ktoś, kto w Londynie rozdawał ulotki czy pracował w knajpie, mógł liczyć na co najmniej 2 razy tyle, a ktoś, kto pracował w branży podróżniczej, to mógł liczyć na zarobki 3-krotnie wyższe. Life is brutal. Ja w tamtej sytuacji odpowiedziałem tylko krótko, grzecznie i węzłowato, że w mojej obecnej sytuacji zawodowej przeprowadzka do innego kraju nie wchodzi w grę. I ja celowo użyłem tutaj sformułowania przeprowadzka do innego kraju, a nie powrót do ojczyzny. Jak myślisz dlaczego? Oczywiście temat upadł, ale za kolejne 7 lat życie znowu pokazało, jak potrafi być przewrotne i wtedy też wydarzyło się coś, czego ani ja, ani nikt inny absolutnie nie mógłby przewidzieć.
Być może na podstawie tego, co do tej pory powiedziałem, pomyślisz sobie, że Polska absolutnie nie jest krajem dla mnie, ale jak miał pokazać rok 2020, no wszystko, absolutnie wszystko może się zdarzyć. Tak, dobrze zgadujesz, mam tutaj na myśli tego pewnego drobnoustroja z Wuhan, ale nie tylko. No ja powiem tak, że u mnie nigdy nie zdiagnozowano tego słynnego C19, natomiast ten drobnoustrój miał bardzo pośredni wpływ na moją sytuację nie tylko zawodową, ale ogólnie życiową. Bo dość powiedzieć, że wszelkie zajęcia czysto show biznesowe, które do tej pory wykonywałem, jak również i inne prace, no łagodnie mówiąc, poszły w cholerę, to mi dodatkowo przyplątały się też dosyć poważne problemy zdrowotne. Z jednej strony straciłem źródła dochodu, a z drugiej strony musiałem jakoś się wykaraskać z tych swoich problemów zdrowotnych i sytuacja w brytyjskim NHS-ie była na tyle poważna, że ja po rozważeniu wszelkiego za i przeciw postanowiłem, gdy tylko to będzie możliwe, przylecieć do Polski i tam próbować leczyć się prywatnie. No i było nie było, stało się. Tym razem nie z powodów zawodowych, nie z powodów finansowych, ale z powodów czysto zdrowotnych. Po 14 latach za granicą znalazłem się wreszcie w swoim rodzimym kraju i to nie na tygodniowy urlop jako turysta, tylko na dłuższą rehabilitację. Z tego co pamiętam, spędziłem w Polsce ponad 3 miesiące i ten okres był akurat dla mnie bardzo dobrym i bardzo fajnym, również bardzo użytecznym testem na rzeczywistość, bo w praktyce wyszły te wszystkie rzeczy, o których nikt tak naprawdę nie mówi. Umówmy się, jeśli jakiś emigrant mówi ci, że któregoś pięknego dnia rzuci wszystko w cholerę, wróci do ojczyzny i będzie miał święty spokój, to albo chyba nie wie, o czym mówi, albo tak naprawdę nie podoba mu się tam, gdzie mieszka za granicą. No w każdym razie, jak teraz sobie przypomnę o tym wszystkim, co pisało na tej ulotce z Wrocławia, no to kilka rzeczy się zgadzało, bo faktycznie nagle ponownie znalazłem się w swoim rodzinnym kraju, bez bariery językowej. Moja rodzina, bliscy i znajomi byli bardzo blisko na wyciągnięcie ręki, ale nie zgadzał się na pewno ten aspekt finansowy i aspekt zdrowotny. I jak ten test na rzeczywistość wypadł u mnie? Myślę, że ogólnie pozytywnie, ale trzeba tu rozpatrzyć wszystkie aspekty osobno. O ile rodzinę miałem bardzo blisko siebie, faktem jest, że przez ten czas mieszkałem u rodziców i jestem im bardzo wdzięczny za to, że raz mnie przyjęli, a dwa, że bardzo mnie wspierali w tej mojej walce o powrót do zdrowia. Kwestia językowa też odhaczone, nie ma o czym mówić. Natomiast ta ulotka z Wrocławia nie mówiła o dwóch rzeczach, mianowicie o kwestii codzienności i o kwestii mentalności, ponieważ czy moja rodzina, czy bliscy, czy znajomi, oni też mieli swoje życie, swoje zajęcia, nie wiem, pracę, obowiązki i to nie było tak, że codziennie, czy co wieczór, czy co weekend sobie siedzieliśmy i balangowaliśmy. Absolutnie nie. Oni mieli swoje zajęcia, ja miałem swoje. Natomiast jeśli chodzi o aspekt mentalny, to tutaj widziałbym największą zmianę, bo z jednej strony i Polska zmieniła się przez tych kilkanaście lat i moim zdaniem ja uważam, że Polska zmieniła się na lepsze, ale również ja się zmieniłem jako człowiek. Ja też już nie byłem tym samym Tomkiem, który w wieku 25 czy 6 lat emigrował z Polski. Najbardziej zauważyłem to, że ja przez tych kilkanaście lat za granicą mimo wszystko trochę jednak tą brytyjską mentalnością nasiąknąłem. I może nie była to jakaś, nie wiem, przepaść nie do pokonania, ale z drugiej strony od czasu do czasu zdarzały mi się również jakieś sprawy urzędowe, nie wiem, właśnie w urzędzie, czy w banku, czy nawet rozmowy z lekarzami. Wtedy te różnice były najbardziej widoczne. I powiem tak, że być może gdybym miał zostać w Polsce na dłużej, albo nawet i na stałe, to do tej nowej polskiej rzeczywistości pewnie znowu jakoś bym się przyzwyczaił. Natomiast u mnie z tyłu głowy była wciąż ta jedna i ta sama myśl, mianowicie taka, że moja rehabilitacja w końcu kiedyś się skończy i ja po rehabilitacji będę musiał wrócić do Londynu, bo tam było nie było, również zostawiłem jakąś część siebie, bo tam została moja partnerka, nasze zwierzątko, też moi znajomi, jakieś tam zobowiązania zawodowe. Choć dodam też, że podczas mojego pobytu w Polsce złapałem kilka takich, nazwijmy to, robótek, chwilówek, które mogłem wykonywać zdalnie i dzięki nim nie rozwalił się mój budżet. No i może znowu się powtarzam, ale reasumując, ja podczas tego ponad 3-miesięcznego pobytu w Polsce miałem niepowtarzalną okazję, aby zmierzyć się z tymi wyzwaniami, z którymi spotyka się każdy emigrant, który po kilku czy też kilkunastu latach pobytu za granicą wraca do swojej ojczyzny. I w moim przypadku nie było to jakieś tam przeżycie ani traumatyczne, ale też nie było wielkiej euforii. A dla mnie mimo wszystko najważniejsze jest to, że po swoich ciężkich kłopotach zdrowotnych ostatecznie wyzdrowiałem i miałem okazję wyzdrowieć. Mimo wszystko, pomimo tego całego zamieszania z C19, dochodziłem do zdrowia w bardzo komfortowych warunkach. I
Co z tych wszystkich historii wynika? Czy ja po 20 latach spędzonych w Wielkiej Brytanii mam się zarzekać, że już nigdy, ale to przenigdy do Polski nie wrócę? No nie, bo prawda jest taka, że nie jestem w stanie powiedzieć, co się w moim życiu wydarzy, nie wiem, za 5 czy za 10 lat. A dodam jeszcze, że po moim powrocie do Londynu w 2020 roku od czasu do czasu pojawiały się jakieś sporadyczne propozycje pracy za granicą. No już nie z Polski, ale z innych miejsc. Natomiast wszystkie te oferty łączyła jedna rzecz. Oprócz dokładnie bardzo szczegółowo opisanych obowiązków danego stanowiska, była również bardzo konkretna informacja na temat nie tylko zarobków, ale wiedziałem też, jaki podatek będę płacić i co najważniejsze, czego zabrakło w Krakowie, była bardzo jasna, klarowna informacja na temat pakietu relokacyjnego. A podsumowując te wszystkie moje historie, to w 2006 roku nie miałem najmniejszego powodu, żeby wracać. W 2013 powiedzmy, że oferta była bardzo mało konkretna, mówiąc łagodnie, a kolejne 7 lat później, w roku 2020, miałem niepowtarzalną okazję przeżyć to, co czuje emigrant po powrocie do ojczyzny, ale już nie jako turysta na jeden tydzień, tylko jako ktoś, kto spędził kilkanaście lat za granicą. I wtedy też doszedłem do jednego wniosku, że gdziekolwiek mieszkasz, możesz znać język danego kraju, możesz mieć tam rodzinę, znajomych, bliskich, kontakty, możesz nawet mieć obywatelstwo tego kraju, ale wszystko sprowadza się tak naprawdę do tego, czy ty dobrze się w tym miejscu czujesz. Bo ja nie mogę powiedzieć, że w Polsce podczas mojej rehabilitacji czułem się źle. Natomiast jak wróciłem do Londynu, poczułem wielką ulgę, bo na chwilę obecną tam jest moja baza i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że w najbliższej przyszłości to się nie zmieni. Choć z drugiej strony mam ten przywilej i komfort, że z moimi możliwościami mogę mieszkać w ponad 20 różnych krajach bez zbędnej biurokracji i być może kiedyś z tego skorzystam, a być może nie. A jeśli chodzi o kwestię emigracji, to dla mnie to już dawno przestało być pytanie o wybór pomiędzy Polską a Wielką Brytanią. Dla mnie w tym momencie to jest szersza kwestia, ale w sumie prostsze pytanie, mianowicie gdzie ja i moi najbliżsi czujemy się najlepiej w danym momencie. I to by było na tyle. Tradycyjnie daj mi znać w komentarzach, co ty uważasz na ten temat, drogi widzu. Powiedz mi też, czy mieszkasz za granicą, czy może w kraju, albo też po wielu latach za granicą udało ci się powrócić do kraju i jak wyglądały twoje doświadczenia. Koniecznie napisz, ja z wielką chęcią przeczytam i z jeszcze większą chęcią na wszystkie komentarze odpowiem. No i tradycyjnie, jeśli podobają ci się treści na moim kanale, koniecznie zostaw łapę w górę, a także kliknij w suba oraz w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jeśli uważasz, że ten film zawartościowy i chcesz, żeby zobaczyła go większa publiczność, to koniecznie go podbij, a jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to możesz postawić mi wirtualną kawę, a ja w zamian umieszczę twoje imię, nazwisko bądź też nika na specjalnej liście w kolejnych kilku filmach, a link do wsparcia masz tradycyjnie na dole w opisie, w przypiętym komentarzu oraz w rogu ekranu. No i na zakończenie wielkie dzięki za oglądanie do końca, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Cheers!